Son las 10 para las 12 de la mañana. Y tal vez no lo noten muy bien, no lo escuchen muy bien. Pero hay un animal de ese lado. Es mi hermano. Ronca el hijo de la chingada como si nunca hubiera descansado. Ya me tiene hasta la madre. Así que inventé un remedio casero. Y se lo amarré justo en el pie. Este es el hilo. Esta es mi cama. Este es el idiota que no puede dormir. Y eso es mi hermano. Y este es el truco. ¿Ahora lo ven? Cuando esto no sea suficiente, y tengan a su animal, a su mascota o a su hermano con muchos pelos, vellos, amarren un hilo a cada uno de sus vellos. Y descansarán en paz. Ya le he aventado papel de rollo sanitario y no funciona. Unas vendas y no funciona. Escuchen. Ok, probemos de nuevo. Solo con un TikTok. Tic. Toc. ¿Ven cómo se mueve el pie? Tic. Toc. Tic. Toc. En este caso no deja de roncar todavía, pero prueben con un anzuelo si no es suficiente, no es muy fuerte el hilo. Chequen que no esté podrido. Maldita sea. ¿Ven cómo se mueve el animal? Ahí está. Bueno, fue suficiente y es hora de dormir. Cuidado. Tenemos 5 minutos para alcanzar el sueño. O de lo contrario empezará a roncar. Suerte. Adiós.